Umungwa. Shina. Wali umukhasi wase mutsumu. Ehe. Isimu yowo iyange. Aha. Isimu yange irame yange. Eh. Wali ni lukusa khulola musimu yase ta. Mani. Yese ndi ni lukusa khulola musimu yo. Ehe. Nanu ama khusindikhila emessage iye buyeya ni mutsumu mwase yino. Yese naba khureba. Hey. Oh, mayi we. Walwile okhupa liyombo. Umungwanyi, sendi khukhupila liyombo. Eh, olukhumpila liyombo. Hey, mayi. Woyaya. Hey, hey. Umungwanyi uli khuyima khungonyela mutsu. Mbele ngana khale nakhumala. Ise. Ish. Umungwanyi. Wilatsaka. Imbala lutwela khabili khataru khane kharano nga watsililemo nanu ama khusindikile emessage ari ku ari last week you were too sweet when are you coming back again Rura mumwinyawo kwawo ngobosela nisimu yase. ina chikhuwa tawe ina chikhuwa ta Unachimba. pakotsa khutsiramo Ikwilamo binanu mbe esimu yasewo. Uno omusawo. itsa khuchikhuwa ta itsiremo Ikwilamo binanu byose undeba byeshisilu. Nebo nawe wowanoma orwanyi tu. itsiremo umungwanyi itsa khwilamo khureba ta Nendamba nanu khukana omurebe. Era onapa liyombo lyowo umalilise wangobosela esimu itsa yasesebo. khupa liyombo nga namalile ngukobosela esimu Hey, we wanoma ano ori nadiba mbawo omusetsa onyala wangana ta wanze mbakho nikumwenya ori waluwa Umungwanyi. lafu wemba ta ee wanjisebo nzilemo Isenga oh, eh, kumwenya nembele Aha. naluwa yes nembele ndi naluwa khulwowo shosho urerewo khukhola buyeyani mutsu mwase ndi khukhola buyeyani we wanoma ano ori nadiba Eh, nakhulomele ndi wadiba Aha. mbawo musetsa onya khukumila ta nende ari shina shili khukhutsi ari basetsa bakhukwanila mutsu mwase Eish. wewe nga walwile bukhwale bwo lwashokharura busa watsa lwashokharura watsa mbawo esinze ata ukhola buyeyani mutsu mwase ngola buyeyani wamambilekho numusetsa iyo meseji bumeseji ngobasala esimu itsa uchikhuwa tawe unamba esimu musetsa unamba esimu isimu yanakhurera biyanga umungwanyi Hey. umungwanyi uhunyima onambiya Umungwanyi. kanikha kanikha endi khuwulila ukhila khunangilisa Papa tawe namba upapa upapa nambasile ndi uwutsa khukholawo khalisa nenga nafana ebemu yakhulowe we wena we ukati yenyimawe mwana wasabe Mukamungonya. itsa khupesa mukhulu itsa khupesa Yala mewa mungwanyi. itsa Yala mewa khukomba mukhulu. oya